Matsɔ kafukafu nɛ ɖe nu yiwo katã wɔm wòle na mi la ta. Et je voudrais dire merci à mon papa également ce matin. Eye medi magada akpe na etɔnye ŋudzua. Vraiment, dans ces 2 semaines, il nous a manqué. J'espère Eh, que mexɔ se c'était bena de même chose chez toi. Kɔsiɖa eveawo katã la edzro mi ale gbegbe mexɔ se be esia va me na wo hã. J'ai vu que ce matin, quand vous avez vu papa rentrer, les louanges ont pris autre allure. Qui a aussi remarqué? Mede dzesi bena eyi ke míatɔ va ɖo ŋudzia le mía dome la kafukafu kafukafuwo la wotrɔ nɔnɔme eye mekpɔ yawo de dzesi. Qui aussi a vu? Meke de dzesi ya? Qui aussi a vu? Meke de dzesi Ah, hã? ok. Vous avez vu, non? Ah, C'est que vous l'attendez à pied ferme. Eɖe fia bena minɔ te kpɔe atraɖitɔ. Ça démontre que vous avez soif de lui. Je vous aime. Esia fia bena eƒe tsi kɔ le mia wum eye minɔ te kpɔe. Ça aussi, Vevie. ça fait partie de l'encouragement. Esia hã la enye ŋusẽdoame ƒe akpa ɖeka. Amen. Amen. Papa, soyez bénis. Miatɔwo yra mi loo. Merci beaucoup. Akpe na mi kaka. Amen. Amen. Ce matin, nous allons évoluer dans notre sujet de dimanche parce que je vous avais dit, j'ai abordé d'abord l'encouragement verbal. Ŋdzia la míagayi ɖe míaƒe etanya yi ke mi ŋu míƒo nu nyitsɔ kɔsiɖagbe le ŋdzia bena elabena kɔsiɖagbe yi va yi la meƒo nu na mi bena tanya yi ke ŋu mi le ƒo nu la eyae nye nuƒomɔ nuƒoƒo ƒe etanya alo ŋusẽdoame. Ŋusẽdoame tso nuƒoƒo me. Ŋusẽdoame to nuƒoƒo me. Seigneur, nous te disons merci pour ces Aƒetɔ moments. mi de akpe na wo ɖe ɣeyiɣi sia ta. Saint-Esprit, viens régner pour ces moments pour nous. Gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖu fia le ɣeyiɣi sia me. Agis, Seigneur, Ɖe zɔn Aƒetɔ. pour qu'à la fin, Bena le nuwu la nous soyons bénis par cette parole. Míakpɔ yayra to nya la me. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Et comme l'autre fois, on s'était proposé la lecture dans Hébreu 10, les versets 25 au verset, les versets 24 au verset 25. Eyi ke nyitsɔ mi ƒo nu ku ɖe Hebretɔwo ƒe agbalẽ eta amewo kpukpui 44 yi ɖe 45. Et nous restons dans ce même verset Eye míagakpɔtɔ anɔ kpukpui ma me ke. Et nous allons évoluer. Eye míayi edzi. Alors l'autre fois, on s'était arrêté. S'il vous plaît, si quelqu'un peut nous rafraîchir la mémoire en éwé, vous allez nous relire le passage, Hébreu 10. Hebretɔwo ƒe agbalẽ ne míate ŋu gbaxlẽ le ʋegbe me Hebretɔwo ƒe agbalẽ ta amewo kpukpui 44 yi ɖe 45lia ne míagate anyɔ míaƒe susuwo. Oui, Hébreu 10, 24, 25. Eye mialé ŋku ɖe mia nɔewo ŋu bena miade dzi ƒo na mia nɔewo le lɔlɔ̃ kple dɔ nyui wɔwɔ me. Eye miagagblẽ mia ŋutɔ miaƒe ƒuƒoƒe ɖi abe ale si ame aɖewo wɔna ene o. Ke boŋ miaxlɔ̃ nu mia nɔewo eye miawɔ esia geɖe wu zi ale si miakpɔ miekpɔ bena ŋkeke la le ɖoɖom la. Amen. Amen. Merci. N'abandonnons pas nos assemblées. Non, d'abord 24. Veillons les uns sur les autres pour nous inciter à mieux aimer et à mieux faire des actions bonnes. N'abandonnons pas nos assemblées comme certains ont pris l'habitude de le faire. Au contraire, encourageons-nous les uns les autres, et cela d'autant plus que vous voyez approcher le jour du Seigneur. Amen. Amen. Alors c'était sur ces versets que nous nous sommes entretenus l'autre fois. E kpukpui yawo ŋu mi ƒo nu Et nous nyitsɔ. avons vu comment l'encouragement verbal ou l'encouragement par nos paroles peuvent exciter ou provoquer nos frères à mieux servir ou à mieux avancer dans la foi. Eye míeƒo nu ku ɖe kpukpui yawo ŋuti ye míekpɔ le yi ke nuƒoƒo ƒe ŋusẽdoame te akpe ɖe mía haviwo ŋuti te akpe ɖe mía nɔviwo ŋuti bena woate yi ŋgɔ le Mawu subɔsubɔ me. Et la parole de Dieu nous recommande de le faire toujours, afin que nous puissions courir ensemble, d'autant que nous voyons approcher le jour du Seigneur. Eye Mawu nya le ŋusẽ dɔm mi bena míate awɔ esiawo míado ŋusẽ mía nɔewo eyi ke míele du ƒum be míede dzesi bena ɣeyiɣi la gogo. Nous voulons aborder ce matin l'encouragement par acte. Ke ŋdzia la, míaƒo nu ku ɖe ŋusẽdɔame, afɔɖeɖe ƒe ŋusẽdɔame ŋuti. Encouragement par acte. Afɔɖeɖe ƒe ŋusẽdɔame. Parler de l'encouragement par acte, Ne míele nu ƒom ku ɖe afɔɖeɖe ƒe ŋusẽdɔame nous ŋuti voulons la, faire référence aux bonnes actions et œuvres que nous pouvons exercer ou faire. Mídi be míaƒo nu ku ɖe míaƒe afɔɖeɖe ɖo ɖa mía nɔviwo gbɔ ɖo nu nyuie wɔwɔwo katã me. Alors nous devons noter que nos actes jouent un rôle très important dans l'encouragement. Mído míadze dzesi bena míaƒe afɔɖeɖe la enye nane yi ke wɔna dɔ le ŋusẽdɔame me sɔgbɔ. À cet effet, Jacques 15, le verset, Jacques 2 plutôt, le verset 15 au verset 16 dit: Le esia me la, Yakobo ƒe agbalẽ tame 2 kpukpui 50 yi ɖe 80 le gbɔgblɔm bena: Si un frère ou une sœur sont nus Ne nɔvi ɖe nɔviŋutsu ɖe alo nɔvinyɔnu ɖe le amama la et manquent de leur nourriture de chaque jour, eye ŋkeke sia ŋkeke ƒe abolo ʋetedoe la et quelqu'un de vous eye mía dometɔ aɖe lui disait: ye le gbɔgblɔm nɛ bena: Allez en paix Yi le ŋutifafa me et chauffez-vous. eye mia ado dzodzo mia La ɖokui. Bible dit: Vous pensez que cette parole aura quel effet et cette parole aura quel sens dans la vie de cette personne? Eye Biblia na mi nya bena leke miasusui ɖo bena enya ya la ate ŋu ɖevi le nɔvi ya ƒe Oui, agbe me. il est vrai que le dimanche passé, nous avons vu comment la parole peut exciter, comment la parole peut provoquer. Nyitsɔ kɔsiɖagbe la mi ƒo nu ku ɖe le yi ke mawunya alo enyagbe ate ŋu aʋa nyame alo ate ŋu do ŋusẽ ame. Mais seule la parole dans le processus de l'encouragement ne peut pas aussi amener au bien. Ke nyateƒe le ŋusẽdɔame ƒe nuƒoƒo me la mate akplɔ ame yi ɖe nyunyue me o. D'où il faut l'encouragement aussi par acte. Ke le teƒe ma ye wòle bena míado ŋusẽ ame le afɔɖeɖe Et me. comme la lecture l'a dit, Abe ale yi ke nuxexlẽ gblɔ na mia. Supposez que vos frères Kpɔɖeŋu me bena nɔviwo aɖe qui manquent la nourriture, yi ke nuɖuɖu ʋete doe au moment où toi tu as cette nourriture ou bien tu en as, eyi ke me o ya nuɖuɖu ya le asi o et cette personne vient t'exposer son problème, eye neneme ya va ɖe eƒe kuxi na o sachant que tu pouvais l'aider, eyi ke wòde dzesi paa bena nàte akpe ɖe ŋuti eye nègblɔ nɛ be nɔvinye va en paix, yi ŋutifafa me chauffe-toi. Eye nàdo dzodzo ɖokuiwò. À cette parole n'est pas venue à point nommé pour encourager le frère, mais plutôt tu devrais exercer un acte. Ke enya ya la meva nyuie bena wòado ŋusẽ nɔviwo gake la ele na wò bena nàɖe afɔ ɖe. Alors, la parole de Dieu, Mawunya quand elle nous recommande de nous encourager verbalement, elle nous encourage aussi de nous encourager par acte. Ke mawunya le ŋusẽ do mi bena míado ŋusẽ mía nɔewo to enyagbɔgblɔ me eye wògale ŋusẽ do mi hã bena míado ŋusẽ mía nɔviwo to afɔɖeɖe Alors, me. À ce frère, il fallait lui donner de la nourriture qu'il avait besoin plutôt que la parole. Ke nɔvi ŋutsu ya yi ke hiã nuɖuɖu la ele na wo bena nànɛ nuɖuɖu bena nàtsɔ enya nɛ. Et dans ces actes, Le afɔɖeɖe ya me la on peut noter aussi des visites. Míate atɔ asi amesasra kpɔ. Visiter un frère Asra nɔviwo ŋutsu ɖe qui kpɔ la a besoin vraiment de ta présence à son côté au moment opportun. Yi ke hiã wo amesasra kpɔ le ɣeyiɣi vevie ma me. L'encouragera et l'excitera encore davantage à courir dans la même carrière que toi. Ke ŋusẽdɔame ya la ate ŋu anye bena wòate nɔ dzuƒuƒu ya me kpakple o. Et dans ce processus de l'encouragement, Le ŋusẽdɔame ƒe nya ya me la comme la parole nous recommande, abe ale yi ke mawunya le biɔ il tso dit: mía sia encouragez-vous ensemble be míado ŋusẽ mía nɔewo afin de poursuivre le but. Ale bena míate akplɔ taɖodzinu ɖo. Alors ce matin, Ke ŋdzi ya la après avoir parlé de l'encouragement par acte, ne míƒo nu ku ɖe afɔɖeɖe ƒe je ŋusẽdɔame voudrais nu me ŋutia focaliser plus ce matin dans l'encouragement des Moïse. Ke medzi bena míate gbe ɖe dzi ku ɖe Mose ƒe ŋusẽdɔame ŋuti. L'encouragement des Moïse. Mosewo ƒe ŋusẽdɔame. Yeah. Et dans l'encouragement des Moïse, Le je Mosewo ƒe voudrais ŋusẽdɔame faire ŋutia sortir les bergers, c'est-à-dire les pasteurs. Medi maƒo nu ku ɖe alẽkplɔlawo yi ke wogayɔ be pastɔwo hã ŋuti. Je vais vous proposer la lecture dans Exode 16. Ke míayi Mose ƒe agbalẽ. Exode 16, le premier Evelia. Verset au verset 3. Mose ƒe agbalẽ evelia eta 9. Exode 16, kpukpui le premier verset au verset 3. Kpukpui gbã yi ɖe 3. Je vais faire la lecture ici en français courant. Toute la communauté d'Israël quitta Élim le 15e jour du deuxième mois après la sortie d'Égypte. Ils arrivaient au désert de Sin, situé entre Élim et le mont Sinaï. Là, dans le désert, les Israélites se mirent à protester contre Moïse et Aaron. Ils disaient: «Si seulement le Seigneur nous avait fait mourir en Égypte, quand nous nous réunissions autour des marmites de viande et que nous avions assez à manger. Mais vous nous avez conduits dans ce désert pour nous y laisser tous mourir de faim.» Mose ƒe agbalẽ evelia eta 16 kpukpui gbã yi 3. Emegbe woho tso Elim, eye Israel-viwo ƒe ha blibo la va Sin gbedzi le Elim kple Sinai dome, le woƒe ʋuʋu tso Egipte-nyigba dzi ɣleti evelia ƒe ŋkeke 50lia dzi. Eye Israel-viwo ƒe ha blibo la li Mose kple Aron ŋu le gbea dzi. Kpukpui 3lia. Eye Israel-viwo gblɔ na wo bena, Ɖe Yehowa na míeku le Egipte-nyigba dzi, afi si míebɔbɔ nɔa míaƒe lãzewo dome, eye míeɖua abolo ɖia ƒo, ne enyo wu esi miekplɔ mí va gbe sia dzi bena dɔ nawu ameha blibo sia wòaku. Amen. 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 Hébreu 13, le verset 17. Hebretɔwo ƒe agbalẽ eta 18 kpukpui Hébreu 16. 13, verset 17. Hebretɔwo ƒe agbalẽ eta 3. Obéissez à vos dirigeants et soyez à leur soumis. En effet, ils veillent constamment sur vous, puisqu'ils devront rendre compte à Dieu. Faites en sorte qu'ils puissent accomplir leur tâche avec joie et non en se plaignant, ce qui ne vous sera d'aucun profit. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 18 kpukpui 16. Miɖo to mia nunɔlawo eye midze wo yome elabena wole mia luʋɔ ŋu dzɔm abe ame siwo la na akɔnta le wo ŋuti ene bene woawɔ esia kple dzidzɔ eye menye kple tseɖuɖu o elabena esia menye viɖe aɖeke na mi o. Amen. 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 Alors l'église est composée des membres et des bergers. Ke hamea la woawoe nye hameviwo kple kplɔlawo. Et parler de l'encouragement, comme Mais nous l'avons débuté depuis le dimanche Ne passé, míele nu ƒom ku ɖe ŋusẽdoame ŋuti abe ale yi ke míedze gɔme tso kɔsiɖa yi je de megbea mea. réitérerai toujours que l'encouragement est réciproque. Ke magayi edzi maɖo kpe dzi bena ŋusẽdoame la míewɔnɛ ɖe mía Et nɔnɔewo ŋu. aussi longtemps que nous nous encourageons mutuellement, Eye sia yi yi ke míedoa ŋusẽ mía nɔewo la, l'encouragement aussi des bergers ou des Moïse est un caractère important à considérer. Ke ŋusẽdoame ɖo ɖa kplɔlawo gbɔ alo Mosewo gbɔ la enye ŋusẽdoame yi ke dze be nya wɔ. Le pasteur est le plus mal compris, Eye pastor la enye ame ɖe yi ke gɔme womesena kaba o. car souvent il ne fait pas ce que les gens veulent, Elabena gaɖewo me la mewɔna nu yi ke amewo dzina o. mais ce que Dieu veut. Gake nu yi ke Mawu dzi. Oui, nous tous qui sommes là ce matin, Mía katã yi ke ƒoƒu teƒe ya ŋdzi ya. nous avons des intentions diverses. Mía katã la míeɖo susu Et vovovowoe. chacun de nous voudrait du pasteur qui parle d'une manière. Eye ame sia ame la eƒe dzidzi nye bena yeakpɔ pastor yi ke Chacun aƒo nu ɖo voudrait ɖe. du pasteur qui agisse d'une manière. Eye wòakpɔ pastor ɖe yi ke ate ŋu ɖe zɔ ɖe Mais ɖe. il n'est pas obligé et forcé d'agir de cette manière que tu penses. Eye eya la womezi edzi bena wòawɔ ɖe wò susu nu o. Et il devrait agir de l'orientation de son maître. Qui est Dieu, ele bena le grand berger. Wòaɖo to ame yi ke nye ƒe kplɔla, yi ke nye Mawu, yi ke nye kplɔla nyuitɔ Et be c'est wòawɔ ce ɖe qui edzi. Fait que souvent ils sont mal compris. Eyae wɔ bena gaɖewo me la womese gɔme Parce wo que gɔme l'un nyuie et o. l'autre attendaient qu'il agisse de cette manière. Elabena mía dometɔ ɖewo la dzia bena ne ɖe zɔ. L'autre attend qu'il parle de cette manière. Eye ame ɖe hã nɔ te kpɔ bena ne ƒo nu ɖo ɖe Mais nɛ. Il ne peut que parler de la manière qui lui a été donnée du ciel. Gake aƒo nu ale yi ke dziƒo tsɔ enya la nɛ. Alors quand ça ne va pas, Ne mele yiyim nyuie o la, il est celui qui va devant Dieu enye ame ɖe yi ke yina Mawu ƒe ŋkume pour chercher l'orientation et la direction. Bena wòadi le yi mɔtata kple le yi ke wòɖo la ɖe Et zɔ. Pendant ce temps, Eye le ɣeyiɣi ma me la, le peuple, que fait-il? Mawu ƒe dukɔ aɖe nu ka wɔm wòle? Il accuse. Eya la etsɔna nya ɖe amewo. Il est impatient. Eye enye ame ɖe yi ke megbɔa Et dzi ɖi o. d'ailleurs, il pousse les jurons. Eye gaɖewo me la woɖuna tse. La Bible dit, Biblia bena quand le peuple de Dieu est sorti de l'Égypte, eyi ke Mawu ƒe dukɔ do le Egypte la, après les grandes délivrances que le Seigneur a opérées, togbɔ bena Aƒetɔ wɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ ils gãwo le étaient woƒe agbe me la, arrivés à Elim, wova ɖo Elima où le peuple manquait de la nourriture. Eyi ke dukɔ la nuɖuɖu ƒe Quelle était l'attitude du peuple? Afɔɖeɖe kae dukɔ ɖe ɖo go? Ils ont commencé à prononcer des paroles, Wodze nyagbɔgblɔwo des paroles qui ne pouvaient pas encourager Moïse. Enyagbɔgblɔ yiwo mete ŋu do dziƒo na alo do ŋusẽ Mose Je ne o. Sais pas si vous avez compris la teneur des propos qu'ils ont proférés à l'endroit de Moïse et d'Aaron. Nyemenya ne mi te ŋu de dzesi enyagbe yiwo le dodom le woƒe nuwo me ɖo ɖa Aron kple Mose gbɔ. Est-ce qu'on est ensemble? Ɖe mi le dua? Est-ce qu'on est ensemble? Ɖe mi le dua? Amen. Amen. Le peuple a commencé à dire, Dukɔ le dze quand gbɔgblɔm ils bena ont ressenti la faim, eyi ke dɔwɔame ge ɖe wo mea il dit: Aaron, wo gbɔgblɔm bena Aron, Moïse, Mose, qu'est-ce que vous nous avez fait? Nu kae mi wɔ na mi ale? Où vous nous avez amenés? Fi kae mi kplɔ mi va tso? Et regardez un peu. Eye mi dze mi nye Ce kɔkpɔ la peuple dukɔ ma dit, quand on était en Égypte, dukɔ ma le gbɔgblɔm bena ɖe eyi ke mi le Egypte la on était autour de nos viandes, de nos marmites de viande. Míawo la mi ke nɔ míaƒe lãzewo dome. Et on mangeait à notre satiété. Eye míeɖua nu ɖona ƒo. On buvait à notre soif. Eye míenɔa nu. Voilà ce que tu nous as fait. Kpɔ nu yi ke nèwɔ na mi la. Voilà là où tu nous as amenés. Kpɔ fi yi ke nèkplɔ mi va la. En ce moment, Le ɣeyiɣi ma me la Moïse Mose cherchait ce que Dieu pouvait dire. Ele dzi nu yi ke Mawu ate agblɔ na Cherchait wo. L'orientation de Dieu. Ele dzi Mawu ƒe Mais mɔtata. à ce même moment Gake le ɣeyiɣi ma me gobi la où Moïse se sacrifiait eyi ke Mose tsɔ pour ɖokui le ɖo voir anyia ce que Dieu voulait à ce peuple, be yeakpɔ nu yi ke Mawu le dzi tso le dukɔ ya gbɔ la peuple était en train de l'accuser ou par ses propos était en train de le décourager. Dukɔ ma la tso woƒe nuƒoƒowo me la wole dzi ɖe ƒom. Mes frères, dans le processus de l'encouragement, Nɔvinyewo le ŋusẽdoame ƒe nyawo où mea la Bible nous recommande, eyi ke Biblia le bia tso mía si bena encouragez-nous les uns les autres. be míado ŋusẽ mía nɔewo. D'autant que nous voyons le jour du Seigneur arriver. Eyi ke me mi le kpɔ Mawu ƒe ŋkeke le Afin ɖoɖom que nous tous ensemble, bena mía katã ɖe dzu la tes paroles, wo nyagbɔgblɔ tes propos wo nuƒoƒowo doivent être bien dirigés ɖo la nye nane yi ke pour nakpɔ gbɔ nyuie encourager ton berger, ale bena nate ado ŋusẽ wò pour kplɔla l'amener dans sa consécration davantage. Bena nate akplɔe ge ɖe eƒe ɖokuitsɔtsɔ na me. En écoutant tes propos, eyi ke nele ɖo to wò qu'il se nuƒoƒowo la consacre davantage. Eyi ke wòle ɖo to wò nuƒoƒowo la Qu'il se atsɔ ɖokui ɖo anyi vavã davantage. Eye wòatsɔ ɖokui ɖo anyi vavã. La Bible dit, Biblia bena ils ont accusé Moïse. Wotsɔ nya ɖe Mose ŋu. Ils l'ont mal compris. Eye womese gɔme nyuie o. Pourquoi d'ailleurs tu es venu nous déloger? Enu katã ŋutɔ gɔ̃ hã nègava ɖe mí le Egypte le ɣeyiɣi ma me la Moïse recherchait ce que Dieu voulait pour le peuple. Mose la ele dzi nu yi ke Mawu le dzidzi na dukɔa. C'est pourquoi je te disais, eya ta mele gbɔgblɔm na wò fifi elabena oui, il n'est pas forcé. Womezi dzi o bena. Il n'est pas forcé, ce pasteur, Alo pastor mawo mezi dzi bena de faire tes intentions. Be wòawɔ wò tamesusuwo Qu'est-ce ŋu. Que Moïse pouvait faire en ce moment? Nu kae Mose ate ŋu wɔ le ɣeyiɣi Au ma me? moment où le peuple pour lequel il était sacrifié ou consacré lui reprochait ou l'accusait. Eyi ke dukɔ yi ke ŋu yetsɔ etsɔ ɖokui ɖo anyi la tsɔ nya ɖe ŋu. Alors que Moïse avait quitté son troupeau. Et c'était pour la cause de la délivrance d'Israël, ce peuple, qu'il est allé subir tout ce qu'il a subi. Eyi ke Mose dzo le alẽhawo gbɔ na dukɔ ma yi ke ŋu wòɖo la tsɔ ɖokui sa vɔ wòɖo la tsɔ ɖokui ɖo anyi bena wòate aɖe ge. Ton pasteur, Wò pastor, s'il pouvait aussi décrire son caractère détaillé de son appel ou des événements qui lui ont poussé à arriver à ce service, ne wòate aʋu eƒe yɔyɔ ƒe afɔɖeɖewo nu yiwo katã me wòte ŋu to nu yiwo katã dzɔ ɖe dzi hafi wòtsɔ ɖokui ɖo anyi bena yeasubɔa peut-être ɖewohĩ tu feras mieux de parler à son endroit. Anyo na wò nyuie bena nàƒo nu nyuie ɖo ɖa eya ma gbɔ. Alors, il sert tout le monde, ce pasteur, Ee, pastor la esubɔna ame sia ame et il s'oublie. Eye eŋlɔ be eŋlɔna be ye ŋutɔ ɖokui. Il se contente de voir tout le monde satisfait. Ekpɔna dzidzɔ bena yeakpɔ be ame sia ame la edi e ekpɔ dzi e wokpɔ dzidzedze. D'où il est toujours stressé. Ee e ema yi me ye wònana bena enɔna nuxaxa me. Les pasteurs Pastorwo sont ceux-là qui sont les plus stressés. Woawo nye ame ɖewo yiwo nɔna nuxaxa Parce alo que nusisi me. Quelquefois, Egaɖewo me la il voudrait que tout le monde soit satisfait. Ebe dzidzi nyena bena ame sia ame la e e nekpɔ dzidzedze Il kpɔkpɔ. Voudrait que tout le monde puisse lui comprendre. Eye adi bena ame sia ame la nese yi yi gɔme. Il voulait que tout le monde puisse aller dans l'orientation où il monte. Edina bena ame sia ame la nenɔ mɔtata yi ke fie Moïse wòle nɛ. Était stressé E Mose la parce qu'il etsi ne nuxaxa comprenait me. pas le peuple. Elabena mele Ceux dukɔa gɔme qui sem les o. avaient délivrés de la mer Rouge. Ame ma yiwo ke Mawu ɖe to ɖe to Ceux e aƒudze qui me. avaient fait de grands prodiges. E ame mawo yi ke Mawu wɔ Pourquoi nu ce geɖe peuple nukunu va geɖe. parler ainsi à son endroit? Nu ka ta ye dukɔ ma ate ŋu ƒo nu ɖe Mose ŋu? C'est pourquoi, Eya ta sans être visité, ne womesrã wo kpɔ la il est celui qui visite. E enye ame ɖe yi ke srãna ame kpɔ. Sans être assisté, Eyi ke womedona alɔe o la il est celui qui assiste. Ye ama boŋue dona alɔ ame. Sans être appelé, Ne e, ne womeyɔe o la il est celui qui appelle pour savoir comment les gens se portent. Eyae yɔna amewo bena yeakpɔ ɖa be ɖe leke wofɔ ɖo hã. Alors ce pasteur, Pastor ma il a besoin de l'encouragement. Ehiã Il ŋusẽdɔ. Avait besoin d'une parole pour l'encourager, pour que la course puisse y arriver. Ehiã Puisse enyawo bena woate ado ŋusẽ bena yeate yi dɔa dzi. Ce pasteur, il est tout. Pastor ma la enye nu sia nu. Oui, médecin, Enye dɔkita. Il est le conseiller. Enye nuxlɔ̃ame ɛ, Il est le ame yi ke policier. xlɔ̃na ame nu ame eye wònye sɔdza. Il est le juge. Enye ʋɔnudrɔ̃la. Il est le conseiller commercial. Enye ame yi ke xlɔ̃na nu ame tana mɔ na ame na asidodo eye wònye ame ɖe yi ke xlɔ̃na nu srɔ̃ɖelawo. Tuteur de tous. Eyae nye ame sia ame ƒe tatɔ. Bref, gérant de tous les dossiers humains. Eye woanyatsɔ ƒo ta bena enye ame ɖe yi ke nye ee, amegbetɔ ƒe ee, kuxiwo ƒe dzikpɔla. C'est lui seul, Eya ame ɖeka. Ce pasteur, Pastor ce Moïse. Mose ma. Sans faire la médecine, il agit dans la médecine. Amen. E, enye ame ɖe yi ke mewɔ dɔkita dɔ gake la ewɔna dɔkita dɔ. Il n'est pas policier de titre, mais il agit comme un policier. Menye e, sɔdza wònye o gake la eɖena zɔ abe sɔdza ene. Il n'est pas juge de carrière, mais il agit comme un juge. Menye ʋɔnudrɔ̃la yi ke wɔna dɔ o gake la edrɔ̃na ʋɔnu. Amen. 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 Est-ce que quelqu'un me comprend ce Ɖe ame matin? Ɖe kplɔm ɖo ŋdzia? Est-ce que tu vois la teneur? Combien il est important de bien parler à l'endroit de ces gens-là. Ɖe nàte akpɔ asixɔxɔ eye nu yi ke dɔ gã yi ke wɔm neneme yawo le bena nàte aƒo nu nyuie ɖo ɖa neneme yawo gbɔ. Celui qui est malade Ame yi ke le dɔ lém cherche à voir le pasteur. Adzi bena pastor Quand xɔnam. Les grands docteurs ont fini de faire toute leur processus ou bien leur agissement en vain, Le dernier docteur qu'on voit, c'est le pasteur. Amen. Ne ɖɔkita gãgãwo wɔ woƒe nutetewo eye womekpɔ ɖoŋtsi o la, ɖɔkita mamlɛ yi ke wova kpɔna ye nyina pastor. Il n'est pas le mécanicien, mais quand l'engin d'un de ses fidèles tombe en panne et les grands mécaniciens n'ont pas pu découvrir la panne, le pasteur vient comme un technicien supérieur qui découvre la panne parce qu'on a besoin. Le fidèle dira, ma voiture là, sa panne là, c'est la prière. Amen. Et le grand mécanicien, il vient, il Amen. Agit. Amen. Ne menye gbede hã o la, ne va va me bena alẽvi la, alẽvi ɖe ƒe eʋu gblẽ eye wòzu bena gbedewo wɔ do kpo la, wova yina dzidzime enelia me kpɔna bena eʋu ya ƒe gbegblẽ la menye ŋutɔŋutɔ ye o, ke gbɔgbɔmenya ye. Ke ele bena pastor ne va eye zi ale yi ke menye gbede gɔ hã o la, eva dona gbe ɖa eye wokpɔna ɖoŋtsi. Qu'est-ce que Hébreu nous recommande? Nya kae Hebretɔwo le gbɔgblɔm na mi? Obéissez ces gens-là. Mi ɖo to nenemeyawo. Considérez-les. Mi de bubu wo ŋuti. Ayez envers eux de la déférence. Ke mi na bena nenemeyawo la Car ils miakpɔ vovototo le wo me. veillent constamment pour vos âmes. Elabena woawoe la, woawoe dzɔna míaƒe luʋɔwo nu ɣesia ɣi. Puisqu'ils devront rendre compte à Dieu. Ele eyi ke wòzu bena woava na akɔnta Mawu. Ils veillent constamment. Wodzɔa míaƒe luʋɔ ŋu. Ces bergers, ces pasteurs. Pastor mawo, alẽkplɔla yawo. Ils veillent constamment. Wodzɔa mía nu Et ɣesia ɣi. tu vas voir Eye nakpɔ bena dans la nuit profonde, le zãtitina ŋutɔ gɔ̃ hã la, quand il recevra une parole ou bien l'idée d'un frère ou d'une sœur de l'église viendra dans sa tête. Le Seigneur lui parlera autrement. Il cessera son sommeil et il continuera de prier à l'endroit Amen. de cette sœur ou de ce frère. Amen. Eva va na me bena zãtitina ŋutɔ gɔ̃ hã, ne wòzu bena Mawu tsɔ nɔvi ŋutsu ɖe alo nyɔnu ɖe ƒe agbade ƒe dzime la, eye ke wògalɔ alɔme ŋutɔ gɔ̃ hã la, edana si eƒe alɔdɔdɔ eye wòyina klo dzi ɖe nɔvi ŋutsu ya alo nɔvi nyɔnu ya ƒe agbeta bena yeaxɔ nya ɖe akɔ ɖe ta. Maintenant, toi, le peuple, Ewò yi ke nye dukɔa, la Bible te dit de faire de cette manière quand ils vont accomplir leur service pour qu'ils puissent l'accomplir dans la joie et dans la satiété, dans un engouement, en le faisant, toi, tu auras de l'avantage parce que tu as reconnu, tu as su et tu as aussi jaugé la capacité ou leur importance à ton endroit. O Mawu ƒe dukɔ la, ele na wo be nade dzesi enuyawo katã eye le eyawo katã wɔwɔ me le eƒe ŋusẽdɔ me yawo katã me la, ana bena wò ya nakpɔ viɖe le eyawo wɔwɔ me elabena nede dzesi eƒe asixɔxɔ Alors, kple eƒe kpekpe. Le conseil pour toi ce matin, Nuxlɔ̃ame yi ke matsɔ na wò ŋuti ya, c'est que tu devrais veiller à ce que tu profères à l'endroit de ces hommes-là. Ele na wo bena nanɔ ŋudzɔ ɖe nya yiwo katã gblɔm nele ɖo ɖa Si neneme tu yawo as gbɔ. une parole, Ne enya gbe ɖe le que ça asi o, soit une parole d'encouragement ke wòle bena wòanye qui puisse ŋusẽdoame ƒe nyawo nécessiter davantage eyi ke aʋa nya ya ma tsɔ wu à mieux exercer leur ministère, bena wòagayi eƒe à dɔa dzi mieux tsɔ wu exercer leur fonction. bena wòagayi eƒe Et dɔ la dzi tsɔ Bible wu. dit, E Biblia le ça gbɔgblɔm bena sera un avantage pour toi. esia anye viɖe na Ça wò. sera un avantage pour toi. Esia anye viɖe na wò. Celui qui a le problème du terrain Ame ɖe yi ke ɖo anyigba ƒe kuxi et de logement ou de moyens de, santé, de manger ou de santé, alo ame ɖe yi ke ɖo xɔxaya ƒe kuxi alo lãmesẽ ƒe kuxi o alo dɔwɔame ƒe kuxi la, on ne peut pas finir la liste. Mi mate aʋu vɔ nuxexlẽawo. Tout passe par le bureau du pasteur. Nu yawo katã la, wotona pastor ƒe amexɔƒe. Et je vois Eye mekpɔnɛ bena ce que souvent nous n'arrivons pas à toucher. Enu yi ke gaɖewo me mi mete tɔ asi o la, C'est ça nous leur demandons de prendre ou de toucher. Eye eya ye mi va biana tso wo asi bena wo ne ka asi alo wo ne tsɔe. Regarde, quand on te verse cette poudre noire sur ton terrain, quand tu vas, tu regardes, tu verras, tu diras ça là, je vais aller voir le pasteur. Et Eh, tu te mets derrière et le pasteur est devant. Tu lui montres, c'est là-bas. Pasteur, c'est là-bas. Toi, tu restes à l'extrémité. Tu lui dis d'aller prendre, d'aller toucher. Et c'est lui qui court tous les risques. Eye eva va me bena wova tsɔ dzomafi ɖe enu eti yibɔ ɖe tsɔ kɔ ɖe wò anyigba dzi. Kasia ne nye kɔ va kpɔe la, netrɔ yi megbe be esia la nyemate akpee o. Ke pastor ye ɖo la va wɔe. Eye kasia ka pastor va la, e, netsɔ pastor ɖo ŋkɔ eye wò ŋutɔ nèle megbe nɛ eye nèle fia asi bena teƒe ya ye wokɔ nua ɖi. Eye eya ya la, exɔna agba ɖesiaɖe. C'est lui qui doit aller. Eya ye ɖo la yi. C'est lui qui doit aller. Eya ye ɖo la yi. Et il est obligé d'aller. Eye ezi dzi hã be wòayi. Et il va, Eyi eyi il prend la chose, eye wòayi eye wòatsɔ nua. Il prie. Edoa gbe ɖa. Il te dit il n'y a rien. Eye wòagblɔ na wò Tout be est naneke mele annulé. o. Enu sia nu Viens, la, passe. egbe va yi. Et tu vas, tu passes. Eye wò ya nèva zɔna tona me. Quelle récompense pour ces gens-là? Fetu kae nye si wòana ɖo ɖa neneme yawo? Quelle récompense pour ces gens-là? Fetu kae li na neneme yawo? Ça serait misérable, Eya awɔ nublanui, pitoyable. Nublanui. Si tu ne regardes pas le point sur ce sens Ne wò ya mekpɔna goma me o et que tu fais autre chose, eye wò ya nèwɔna nu bubu. Est-ce que tu peux légèrement acclamer? Moi, j'ai parlé légèrement. Si tu Nya peux me ƒo nu parler tsɛ ɖe ko ɖe ne wò ya nate aƒo asi kpe tsɛ ɖe na woa? À ces hommes-là, Na neneme yawoa? Amen. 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 Je n'ai pas besoin de parler en langue avant que vous sachiez que ce que je vous dis est de Dieu. Nyemehiã bena maƒo nu to aɖe yeye me hafi mianya be ɖe nu yi gblɔm mele na mi ŋdzi ya la etso Mawu gbɔ o. Je n'ai pas besoin de parler, je suis en train de voir une révélation avant que vous disiez ce que je dis vient de Dieu. Nyemehiã bena magblɔ na mi be nya yi gblɔm mele la mele ɖeɖe fia ɖe kpɔm hafi mianyae bena Mais ɖe si nu yi tu gblɔm mele la veux tso Mawu courir gbɔ o. pour arriver à la destination, Ne wò ya nate aƒu du ava ɖo teƒea, si tu veux aller avec ton Moïse, ye wò ya nèdi be nàyi kpakple Mose o la, tu as davantage à l'encourager. Ke edzi zi wò bena nàdo ŋusẽ. Tu as davantage à l'encourager Ke ezi dzi wò bena nàdo ŋusẽ par tes propos. To wò nya Ne sois pas gbɔgblɔwo me. comme ce peuple. Mèganɔ abe dukɔ ya ene o. Et quand ton berger t'écoutera, Ne wò kplɔla ɖo il to wò la, sera abattu, ke eya agbɔdzɔ, découragé, adzi le la ɖe ƒo, stressé eye susu me la et dze zo nɛ. mourir même avant son temps. Eye aku gɔ̃ hã hafi eƒe ƒe la ɖo. Oui, je vous ai dit que la parole a une puissance et nous l'avons vu l'autre fois. Megblɔ na mi nyitsɔ va yi bena nyagbɔgblɔ la ŋusẽ le si. Ce pasteur a besoin de ta parole, de ton mot d'encouragement qui dira, pasteur, merci pour le travail que vous faites pour nous. Eh Ça encourage, ça fortifie, ça lui donne un pouce. Amen. Nene pastor yawo la wohiã wò ŋusẽdoame nyawo yiwo ke ate gblɔ nɛ bena pastor yi dɔa dzi Mawu nedo ŋusẽ o Mawu nekpe ɖe ŋuti o eye agana bena wòagayi edzi tsɔ wu. Le pasteur, Pastor c'est un éternel intercesseur. Enye nyaxɔnakɔ mavɔmavɔ me. Mais personne n'intercède pour lui, Gake sinon ame ɖe- quelques rares. Gake ame ɖe mexɔna nya ɖe akɔ ɖe ta o. Ame tiatia ɖewo koe. Quelques rares. Ame tiatia ɖewo koe. Mais lui, Gake ya il est un éternel intercesseur. Enye nyaxɔɖakɔ mavɔmavɔ me. Il intercède toujours. Exɔna nya ɖe akɔ Il gasiagame. intercède toujours. Exɔna nya ɖe akɔ Combien gasiagame. sont ceux-là Ame neni egbe qui prient en faveur de leur pasteur? Yewo dona gbe ɖa ɖe yewo woƒe pastorwo ta o. Combien sont ces gens-là? Ame nenewoe o. Et combien sont ces gens-là Nene ame nene egbe qui ne sont pas aptes pour accuser, yewo mesɔ gbe bena woatsɔ nya ɖe pour parler de ce qu'ils ne savent pas, woaƒo nuku ɖe nu yi ke womenya ŋuti o pour parler de ce qu'ils ignorent? Woaƒo nuku ɖe nu yi ke womemɔ nu dze ŋuti gɔ̃ hã o. Si tu m'écoutes ce matin, Nye mexɔe se bena nèle ɖo tom dzia la rehausse de ta foi wo xɔse ƒe edzoxɔxɔ la ta consécration, wo ɖokuitsɔtsɔ na ta lutte wo ʋiʋli a besoin de ces mots d'encouragement à l'endroit de tes bergers pour que tu puisses aussi prospérer. Wohiã bena wohiã ŋusẽdoamenyawo yiwo ke ate akpe ɖe ŋuti bena akpe ɖe ŋuti wo bena nate ayi ŋgɔ. Je veux juste deux frères pour faire une illustration et finir mon message. Mehiã nɔviŋutsu woame eve yi ke woawɔ nutata ɖewo na mi. Deux frères, deux frères, Nɔviŋutsu woame eve. volontaires. Ceux qui peuvent Viens sucer l'orange. Ame yiwo woate anyi C'est un cadeau, c'est un cadeau. Eya la nunana ye. C'est un cadeau. C'est très juteux. Wobe ŋutsu ame eve, ŋutsu ame eve. Rapidement, rapidement, rapidement. Ŋutsu ame eve. Qui ne veut pas l'orange? Me ke mele di. C'est très juteux. Hein? Débrouille-toi de couper toi-même. Hein? Tu étais là depuis. Allez, eh, positionnez-vous bien. Non. Coupe comme ça, coupe, coupez. Positionnez-vous bien. Regardez-les. Mikpɔ wo nyuie. Regardez. Mikpɔ wo nyuie. C'est magnifique, non? Enyoe. Jérémie, c'est comment? Succulent. Il ne peut pas même dire. Il finit d'abord avant de nous dire ce qu'il a senti. Eh, anyi ŋutia vɔ megbe wòagblɔ na mi le yi ke ŋutia le ɖo. Regardez comment il presse, hein? Il presse. Wole nyi ŋutia. Il s'efforce à faire sortir tout le jus nécessaire. Wole dze agbagba bena etsi yi ke le me la woaɖe katã. Parce que c'est doux. Elabena evivi. Très succulent. Evivi nyuie. L'autre frère, Daniel, il est en train. C'est comme il mange dedans même. Hein. C'est très doux. C'est vraiment doux. Il faut les regarder. Evivi, evivi ale gbegbe. C'est très doux. Evivi ŋutɔ. Maintenant, si le jus est fini là, Ne esia vɔ dites-moi le me que la, c'est fini. migblɔ nam be Jérémie vɔ. veut déchirer même parce que ça reste encore. Si ça reste sus, c'est fini. Qu'est-ce que tu fais de l'enveloppe? Fifia ɖe, nu ka ye nèdza tsɔ tso ɖa tsɔ wɔ? Ça sert à quoi? Jetez, jetez. Mitsɔ ƒu ŋgbe. Jetez là, jetez là-bas, jetez Mitsɔ là-bas. ƒu ŋgbe, mitsɔ ƒu ŋgbe. Les agents de choses vont. C'est comme ça, tu jettes l'orange, jette bien comment tu jettes. Tsɔ Reprenez, ƒu ŋgbe, jetez. tsɔ ƒu ŋgbe le yi nèdi. Ça, c'est la vie d'un pasteur. Eyae nye pastor ƒe agbe. C'est comme ça, eux tous, ils sont. Nene pastor yawo katã wole ma. C'est leur jus. Woabe eh, etsia Et les membres sucent. eye hameviwo la wonyi nɛ. On suce, on se débrouille de sucer tout. Wodzana agbagba be woanyi Moi aussi, pete. j'en ai sucé. Toi aussi, tu continues de sucer. Nye hã me menyi va yi eye wo hã negakpɔtɔ Mais yi quand dzi le tu nyi. finis de sucer, Ye ne nyi vɔ la, que faisons-nous de la peau? leke mi wɔna ku ɖe eh, agbadzea ŋuti Que alo tsrɔ̃ faisons-nous ŋuti? de la peau? Leke mi wɔna ku ɖe Nous tsrɔ̃ ŋuti? jetons et nous les oublions. Míetsɔna ƒu ŋgbe eye míeŋlɔna wo be. Ils se sont sacrifiés pour vous. Wowɔa eh, wosa vɔ ɖe mía Pendant ta. que vous étiez en train de sucer, peut-être leur famille même n'ont pas profité. Eyi ke mi le wo nyim la, woawoe ya wobe ƒometɔwo mekpɔ gome le eme o. Sucez tout, Ne mi nyi wo katã vɔ la, vous jetez la peau. eh, mi tsɔna tsrɔ̃a dana ŋgbe Et il est oublié quelque part. eye woŋlɔna be le teƒe Personne ne aɖe. se soucie de lui. Ame ɖeke megabuna tame ɖe ta o. Personne ne se rappelle plus de lui. Ame ɖeke megaɖoa ŋkui ŋutɔ gɔ̃ hã o. Et un jour, quand on le verra dans la rue, Eye ne gbe ɖeka wodo goe le on mɔ dira, ta la, c'est lui qui a célébré mon mariage, hein, eh, ce pasteur-là. eh, pastor ya ye Tu wɔ seras nye dans un srɔ̃ɖeɖe coin kɔnuwo lo. caché et tu montreras la main. Nanɔ wɔwula C'est lui. ƒe le afi ɖe ye nafia natɔ asi Ce bena beau eya ye. conseiller, Eh, ame ma yi ke toɖoƒo nya ce conseiller nyuietɔ, commercial, toɖoƒo nyuietɔ na asinyawo. quand tu seras dans ton projet élevé, Eyi ke ne le wò asigbawo où tu gãgãwo ne ŋgɔ la, parleras plus élevé ton vernaculaire, où tu parleras seulement l'anglais là, je suis là, tu ne Eh. verras même plus qu'ils te voient. ema yi ma yi ke ne ŋlɔna be wò ʋegbea eye ne dze English gbe do ɖo ɖe le wò aɖe dzi anɔ aɖe trɔm la, nanɔ pastor ma ŋlɔ be. Et tu lui montreras la main. Eye nafia asi. C'est lui. Eya ye ma. Au moment où tu as sucé ses grâces. Eyi ke wò ya ne nyi eƒe nunyiamewo katã. Que devons-nous faire à l'endroit de ces gens-là? Nu kae wòle na mi be míawɔ ɖo ɖa nenema yawo Paul gbɔ? a dit Paul le toujours gbɔgblɔm à bena sa congrégation, na eƒe haviwo bena j'ai besoin de vos prières, mehiã miaƒe gbedoɖeamewo, besoin de vos encouragements. mehiã wò miaƒe ŋusẽdoamewo. Il dit à un moment, Eye wòva gblɔna le ɣeyiɣi ɖewo je me me bena sens stressé. me eh, eh, nye Quand tamesusuwo j'apprends dze sɔ. parler de vous et de votre bonne conduite, Ne mele miaƒe nyawo sem le yi ke miele zɔ ɖem nyuie ça la, m'encourage, eya doa ŋusẽm, ça me fortifie. Eya doa ŋusẽm. Je ne sais pas c'est quelle coïncidence. Nye menya eh, nudogo ɖe ŋu kae nye si. Nous voyons la présence des piliers de l'église Assemblée de Dieu du Eh, Togo. míekpɔ de dzesi be eh, Assemblée de Dieu ƒe sɔti ɖeka me me Ces va. gens-là, Woawoe ma neneme yawo. aujourd'hui, Egbe la, leur force woabe ŋusẽ. C'est d'entendre de bonnes paroles sur l'église Assemblée de Dieu. Woe nye bena woase nu ŋusẽdoamenyawo, nya nyuiwo tso Assemblée de Dieu gbɔ. C'est de voir l'église Assemblée de Dieu en train de se mener, comment? Dans une bonne conduite. Et ça serait leur force. C'est tout leur récompense. Ye nye woƒe fetu koe nye bena woakpɔ Assemblée de Dieu hameviwo wokpɔ le yi ke wole zɔ ɖem nyuie, wole agbe nɔm nyuie, eyae nye woƒe fetu. Nu yi Ils ke ont nɔ te kpɔm ma. Sacrifié leur vie. Wotsɔ woƒe agbe sa vɔ. Ils ont sacrifié leur temps. Wotsɔ woƒe ɣeyiɣiwo sa vɔ. Et d'ailleurs sacrifié même leur famille. Eye eva va na ame ŋutɔ gɔ̃ hã bena wotsɔ na woƒe ƒomewo sɔ Certaines sa fois vɔ. même, Gaɖewo me ŋutɔ gɔ̃ hã la, leurs enfants ne savent même pas quand ils reviennent, quand ils se réveillent pour partir. Wo viwo ŋutɔ gɔ̃ hã la, womenya na ɣeyiɣi ke me wogbɔna va na wo eye ɣeyiɣi ke me wofɔna dzo na wo. Leur femme avait besoin de leur présence à leur côté, mais hélas, Woa srɔ̃wo la, woke hiã woƒe amegbɔnɔnɔ le woƒe aha dzi gake dzodzro koe. Mes frères, Nɔvinye ŋutsuwo, souvent l'ennemi nous trompe egaɖewo me la futɔa pour blena mí nous égarer. Bena woaɖe mí ɖe aga. Quand tu commences à délaisser dans l'encouragement de ton berger, de ton Moïse, sache que tu es déjà en erreur. Ene wova va me bena ne da asi wò ŋusẽdoame ɖo ɖa wò Mose gbɔ alo wò kplɔla gbɔ la, nye bena wò ya la Quand tu nenɔ commences akpa ɖeka. À parler mal de ton berger, de ton Moïse, de ton pasteur, de tes patrons, sache déjà que tu es en erreur. Ne va va me bena ne dze nya vlo Tu es gblɔm dans ɖo ɖa l'égarement. Wò Mose gbɔ, wò pastor gbɔ, wò tatɔ gbɔ la, nye bena wò ya netɔ akpa ɖeka. Ces gens, ils ne regrettent pas leur appel. Neneme yawo la, meve na wo be Mawu yɔ wo. Ils sont convaincus. Woxɔ kakaɖedzi. Et corps et âme, ils s'investissent. Luʋɔ kple ŋutilã katã la, wotsɔ ɖokui sa vɔ. Nous avons juste de leur dire une bonne parole qui est nos parents, nos pères avancés, que le Seigneur soit avec vous, qui vous fortifie, et non de les accuser comme le peuple faisait à l'endroit de Moïse. Míawo la, enya yi ke ɖo la do le míaƒe nume koe nye bena ɖo ɖa woagbɔ nye bena míatɔwo, mía fofowo, Mawu ne do ŋusẽ mi, Mawu ne kpe ɖe mia ŋuti be miayi ŋkɔ. Menye bena nàtsɔ nya ɖe wo ŋuti abe Mawu ƒe dukɔ ya yi koe tsɔ enya ɖe Mose ŋuti o. Moïse, quand il revenait de la montagne, Mose eyi ke wòɖiɖi tso etoa dzi la, quand il avait les tables eyi ke de la loi, wòxɔ sededewo ƒe enyagbewo la, il attendait quoi du peuple? Nu kae wònɔ ala kpɔm tso dukɔ la gbɔ? Il attendait que le peuple soit assidu, soit dans l'attente, parce qu'il était allé pour l'orientation. En ce moment, le peuple disait, où est-il? Où est-il? Que fait-il d'ailleurs? Peut-être il est mort quelque part. Laissons-le. Aaron, toi débrouille-toi, nous voulons un Dieu. Il parlait d'une manière insensée. Eyi ke Mose le ɖiɖim la, eya le lalam alo le nɔte kpɔ nene dukɔ ya gbɔ bena wòakpɔ wo be wole kutrikuku le subɔsubɔ me, wole kutri kum le nu nyui wɔwɔ me gake eyi ke womele se Mose ŋkɔ o la, wobe o ŋutsu ma la ɖewohĩ eku le etoa dzi ɖa alo ɖewohĩ mímenya nu yi ke dzɔ ɖe edzi o ta la, Aron, nu yi ke nawɔ na mí ko be nawɔ Mawu bubu na mí. Eye wole nya Certaines fois, nos paroles sont maladroites. Gaɖewo me la, míaƒe nyawo la, womele eteƒe o. Que font-ils? Nu ka wɔm wole? Comment ils réagissent? Leke wole zɔ ɖem? Quelle est leur parole à propos de ce qui est en train de se passer? Nya kae le wo si na nu yi ke le dzɔdzɔm? Pendant ce temps, Ɣeyiɣi ma me la, ils sont en train de vouloir. Woawoe wole didim bena Dieu, Mawu, qu'est-ce que toi tu dis suite à cette situation? Nu kae gblɔm nèle ku ɖe nɔnɔme ya Ils veulent ŋuti? Recevoir de Dieu. Wole nane Ils ne wole sont di be pas woaxɔ nane obligés tso Mawu de gbɔ. Parler ou bien de dire ce que tu penses. Woawoe womezi wo dzi bena woaƒo nu, woagblɔ nya yi ke susu me woya nèle o. Que le Seigneur nous aide. Aƒetɔ nekpe ɖe mía Et ŋuti. Moïse était découragé en voyant le peuple agir ainsi. Eye Mose la dzi ɖe le eƒo eyi ke wòkpɔ Mawu ƒe dukɔ wòle zɔ ɖem C'est ce ale. qui a fait qu'il a laissé les tables tomber par terre. Eyae wɔ bena eda asi esekpewo Ton wòge le anyigba. attitude ne fasse pas tomber la table. à terre de la main de ton Moïse. Wò agbenɔnɔ, wò nuƒoƒowo la megana bena wò subɔla alo wò Mose la ada asi ekpewo esekpewo bena wòage dze anyigba o. Alors, pour finir, Ne míatsɔ wu nua, tu as avantage à avoir ces trois actions que tu dois mener à l'endroit des pasteurs à titre d'encouragement. Eye nya ya enu tɔ̃ yawo la ehiã na wo bena nate aɖo ŋusẽdɔame ƒe nyawo ɖo ɖa pasɔwo gbɔ. Vos bonnes paroles. Wo míaƒe nyagbe nyuiwo. Encouragez-les par vos bonnes paroles. Míado ŋusẽwo to míaƒe nya nyuiwo gbɔgblɔwo me. Merci, pasteur, pour le message. Ça, c'est une parole d'encouragement. Akpe na wo pasɔ ɖe wo enya mawu nyagbɔgblɔ la ta eyawo nye Merci. ŋusẽdɔame nyawo. Merci, pasteur, pour vos prières. Pasɔ akpe na wo ɖe wo gbedodo la ta. Merci, pasteur, pour vos efforts. Pasɔ akpe na wo ɖe wo agbagbadzedze ta. Et ceci, sincèrement du cœur, venant du cœur. Eye esiawo katã la nenye nene nane yi ke atso le wo dzi ƒe gɔgɔmeƒe. Appelez-les pour leur demander comment ils vont. Miyɔ eye miabia wo ta se bena ɖe leke wofɔ ɖo hã. Juste pour voir comment tu t'es réveillé ce matin, mon pasteur. Ɖoko makpɔ ɖa be ɖe pasɔ leke ne fɔ ŋdi ya ɖoe. Visitez-les. Nyasrã wo kpɔ. Juste, pasteur, je suis là pour voir comment toi et ta famille, vous vous êtes réveillés. O ɖoko pasɔ meva ŋdi ya bena makpɔ ɖa be ɖe leke wò kudo ƒome mi fɔ ɖo hã. La deuxième chose, Enu velia. une bonne vie répondant aux Écritures. Agbe nyui yi ke aɖo nyanyuiwo ŋuti. Une bonne vie répondant aux Écritures. C'est-à-dire, le peuple doit mener une bonne vie qui répond aux Écritures. Mawu ƒe dukɔ la woɖo la nɔ agbe nyui yi ke aɖo Mawu ƒe nya yi ke gblɔm wòle la ŋuti. Vivez selon les messages prêchés. Anɔ agbe ɖe Mawu nya yi ke gblɔm wòle na mi ŋuti. Vivez Nyanɔ agbe ɖe ŋu. Vivons Nyanɔ agbe ɖe ŋu. selon les messages prêchés. Ku ɖe Mawu nya yi ke wogblɔna na mi ŋuti. Qu'on nous voie grandir selon les messages prêchés. Parce que la Bible dit, la parole, c'est une nourriture pour nos âmes. Et quand nous l'écoutons, elle nous fait grandir. Amen. Alors, ton berger, ton Moïse, voudrait te voir grandir, prospérer selon les paroles qu'il te donne. Il sera encouragé. Ke ele na mi bena míanɔ agbe ɖe Mawu nya yi ke wole gbɔgblɔm na mi esia yi elabena Biblia na mi nya bena Mawu nya nye nuɖuɖu na míaƒe luʋɔ eye wòle bena Mawu nya yi ke pastor le tsɔtsɔm na mi esia yi la míanɔ agbe ɖe ŋu eye eya esia la anye ŋusẽdɔame na ya ma. Consente que vous compreniez davantage. Woade dzesi bena mi le nu gɔme sem tsɔ wu. Qu'il sache Woakpɔe de dzesi. que vous comprenez davantage. Be mi le se gɔme tsɔ wu. Est-ce que vous comprenez? Ɖe mi le nu ɖe gɔme semea? Est-ce que quelqu'un me suit? Ɖe ame ɖe kplɔm ɖoa? Que vous comprenez davantage. Be miase nua gɔme tsɔ wu. À ce fidèle, Na ce frère, Mawu je na sens subɔla ya. qu'il a quitté l'étape de l'enfance et je le vois grandir. Mawu ƒe vi ya yi ke tso dzo le eƒe gɔmeɖokpe alo edzo le eƒe vinyenye me eye wòkpɔ bena wòle tsitsim. Alors, Moïse devrait être fortifié s'il revenait voir le peuple en train de prier, en train d'être assidu, à l'attendant de voir qu'est-ce que tu as reçu pour nous de Dieu. Mose ake te kpɔ ŋusẽdɔame eyi ke wòle ɖiɖim to to dzi ye eyi ke wòakpɔ eƒe dukɔa wole egbe dom ɖa ɖe ta ye wole agbe agbagba dzem be woanɔ agbe nyuie la esia la ana ŋusẽdɔame. Ton pasteur sera encouragé quand il sent que ce qu'il te dit, tu comprends et tu grandis davantage. Amen. Wo pastor akpɔ ŋusẽdodo ne wòde dzesi bena nya yi gblɔm wòle na wo la ne le xɔe eye ne le tsi le me eye ne le kpɔ ŋgɔgbedede le me. La troisième chose que tu dois faire, Enu etɔ̃lia yi ke ne ɖo la wɔ la. Vos bonnes actions à l'endroit des pasteurs. Miaƒe nu nyoname yiwo mi tsɔna na pastorwo la. Vous avez vu comment les gens, nos frères ont sucé le jus de quoi? De l'orange. Mía ŋutɔ míekpɔ fifi la mía nɔviawo le yi ke wonyi ŋutia. Souvent le problème de nous, les membres, quelquefois, Edziedzi mía hameviwo ƒe kuxie nye c'est bena. que Satan nous séduit à être mécontents quelquefois quand nous voyons nos pasteurs prospérer. Satana la efluna ŋkume na mí eyi ke míekpɔna míaƒe pasɔwo le kpɔ dzidzedze. Et nous avons tendance à dire tout pour lui seul. Eye mí eva va na me be mígblɔna bena nu sia nu ye ye ɖeka tɔ. Tout pour lui seul. Nu sia nu nye ye ɖeka Alors tɔ. Qu'on avait oublié qu'il était tout pour tout. Eyi ke míŋlɔ be bena eli na nu sia nu na nu Alors sia qu'on nu. Avait oublié qu'il courait tous les dangers possibles. Eyi ke míŋlɔ be bena eya la ele to enu sesẽwo me eyi Alors ke qu'on ele oublie to qu'il était au carrefour de tous les dangers possibles. Eyi ke míekpɔ bena eke nɔ mɔze kple nu afɔku ƒe mɔze kple wo nu. Mon frère, ma soeur, Nɔvinye ŋutsu si kple tu nyɔnu. Veux écouter la voix de Dieu, Ye ne dzi bena ase Mawu ƒe gbe la. Donne tes biens à ton pasteur, c'est une bonne chose. Tsɔ wo nunyɔnamewo na wo pastor enye nu nyuie. Combler leurs besoins si vous êtes dans la capacité de le faire. Miɖo miɖi ƒo na wo le woƒe hiahiãwo me ne wòzu be ŋutete le mia si be Si miate awɔe. Vous êtes dans la capacité de le faire, Ne ŋutete le comblez mia si leurs besoins. Ne ŋutete le mia si bena miawɔe la miwɔe ɖo ɖa wo gbɔ. La vie du pasteur Pastor ƒe agbe est comme un terrain fertile. Ele abe anyigba tseku nyuie ɖe wo. La vie du pasteur. Pastor ƒe agbe. Si tu veux un terrain fertile Ye ne di anyigba nyuie yi ke pour atseku semer nyuie la ta semence, bena na ƒã wo nukua. Je te dis, la vie du pasteur est comme un terrain fertile. Pastor ƒe agbe la ele be ele abe anyigba tseku nyuie. Quand tu sèmes ta semence sur ce terrain, Ne ne ƒã wo nuku le anyigba ma dzi la. Tu récolteras à coup sûr. Na ha nu godoo. Tu Amen. Récolteras à coup sûr. Na ha nu godoo. Tu récolteras à coup sûr. Na ha nu godoo. C'est Amen. Un terrain fertile, Enye anyigba tseku pas nyuie. comme les autres terrains. Menye anyigba bubuwo o. Si tu veux écouter la voix de Dieu, Ne ne dzi bena na se Mawu ƒe gbe la. Encourage-le Do ŋusẽ par tes propos. Kple wo nuƒonyawo. Écarte-toi de la voix de ceux qui accusent. Dzo le ame yiwo tsɔna ame ɖe Ceux qui amewo ŋuti. Critiquent. Ame yiwo ʋlina alo Encourage. tsɔna nya ɖe amewo ŋuti. Et mène de bons actes Do ŋusẽ eye nàɖe afɔ nyuiwo. À son endroit. Ɖo ɖa yama gbɔ. Intercède Do gbe ɖa ɖe xɔ nya ɖe akɔ ɖe et ta. Prie pour lui. Eye nàdo gbe ɖa ɖe ta. Merci. Akpe na mi. Que le Seigneur vous soutienne Aƒetɔ ne do ŋusẽ mi. Et que cette parole Bena enya ya la. Soit semée sur une bonne terre Wòanye nuƒaƒa le anyigba nyuietɔ et dzi. Que l'encouragement mutuel dont la Bible parle Eye ŋusẽdoame ɖe ɖa mía nɔnɔewo gbɔ yi soit ke Biblia le vraiment gbɔgblɔm la. Réciproque Anye nane yi ke anɔ mía nɔnɔewo dome. Afin que ceux-ci, ces pasteurs, en le faisant, qu'ils ne le fassent pas en se plaignant, en chagrinant, mais qu'ils le fassent avec joie. Et cela vous sera un avantage. Amen. Ale bena eya wɔwɔ me la nene pastor yawo la womanɔ aɖukli ɖum o ke boŋ la wòanye viɖe yi ke ava me le míaƒe agbe me le míaƒe agbe ŋkekewo me. Et nous n'oublions pas aussi leurs femmes. Eye mi maŋlɔ be wo srɔ̃wo hã o. Ils sont dans la même bataille. Eye wole aʋa Et ils aʋakɔ ont ɖeka besoin me. De toutes ces considérations. Eye wohiã míaƒe ŋkuléle ɖe wo ŋuti. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Pour finir, Ne míatsɔ wu nua. Vous allez, Mía si vous consentez avec moi, ne mi da asi ɖe dzi kpakple acclamer míaƒo asikpe pour la vie de ces pasteurs-là. Na pastor yawo ƒe agbe ta. Ah, si tu veux acclamer, acclame. Ƒo asikpe. Si tu sens d'acclamer, Ye ne se le ɖokui acclame. ƒo asikpe la ƒo asikpe. Et en acclamant, Eye ye ne asikpe ƒom la. Je t'assure que c'est une bénédiction à ton endroit. Meka ɖe dzi na wo bena yayra wònye ɖo ɖe agbɔwò. Ah, soyez bénis, Woyra mi. Soyez bénis, Woyra mi. Soyez bénis. Woyra mi. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Je vais remettre le micro à mon papa. Eye matsɔ mɔ na nye tɔ. C'est un père. Enye tɔ En na. tout cas, l'autre fois, je vous ai dit, il y a certaines personnes, naturellement, quand tu les vois, ça t'encourage. Eye megblɔ na mi tsɔ va yi bena ame ɖewo ga ɖewo me la le ŋutilãnu la ye ne kpɔ wo la.